Hey guys, welcome back to my channel right here. Hope you guys are doing okay. Today we're going to be reacting to Never Let Me Go episode number 8. I am very excited for this upcoming episode because they're official, right? At least while being on the island. I'm not entirely sure what to expect, but I am excited to see more of Palm and Nungdiao as a couple. So hopefully we get to see more of that here. Before we start, really quickly, I want to say hi, hello, and thank you to Liana.93 or Liana. Hi and welcome. Thank you guys so much for being here. Thank you for your time. Before we start, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Let's not waste any more time. Let's go ahead and start. So beautiful. Look at this. Can I be your boyfriend? And then I'm a little confused with this scene. What is going on? Oh. Hi guys. I love their outfits. I want those shirts. Oh. They look so motivated to work. Where's mom? This is such a cute little hostel they got. I love the stage of a relationship. Everything that your partner does is just so cute, you know? They look like they're on a honeymoon. If you didn't know the whole story, you would have thought that they're on a honeymoon. But they really are in hiding. Aww. Wow. This tree reminds me of that tree and I told Sunset about you. Symposium ของเพโตอ่ะพอดีมีแขกเดียวเธอเขาลืมไว้เมื่อเกี่ยวกับปรัชญาความรักอ่ะคงอ่านไม่รู้เรื่องแน่ๆเฮ้ยมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นในนี้ก็มีอยู่หลายทฤษฎีอยู่นะอย่างเช่นทำไมคนเราถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักคนเนี่ยข้างรักตั้งแต่โบราณแล้วนะงั้นคุณถึงเล่าให้ผมฟังอีกสิว่าคุณถึงได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้างจริงๆแล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งเป็นต้นกำเนิดของความรักตอนพระเจ้าสร้างโลกเขาได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้ตัวติดกันแล้วก็มี4 แขนแล้วก็4 ขามีผู้หญิงกับผู้ชายเป็นลูกมันจับผู้หญิงกับผู้หญิงเป็นลูกของโลกแล้วก็ผู้ชายกับผู้ชายเป็นลูกของพระอาทิตย์วันหนึ่งมนุษย์ก็ทำให้พระเจ้าโกรธท่านเลยสั่งลงโทษด้วยการสั่งสายฟ้าลงมาปังเลยคือเจ็บแล้วก็ทำให้ร่างมนุษย์เนี่ยแยกออกจากกันแล้วก็เอาพายุขึ้นมาทำให้มนุษย์พวกนี้พลาดออกจากกันแล้วก็หาไม่เจอนี่ไงถึงเป็นตำนานว่าทำไมคนเราต้องหายครึ่งเอาไว้เจอ That's dark and sweet at the same time. เชื่อไหมครับว่าจะมีใครสักคนที่เป็นครึ่งของตัวเราไม่ได้เชื่อ Found him already. แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล่า Yes, it is. ทำไมมึงเชื่อมึงกำลังหายครึ่งนึงของมึงนะพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาคนที่เจออย่าประกาศเลยไหมนายปางของเรานะครับกำลังหายครึ่งของหัวใจของเขาตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ห่างไกลแต่ว่าถ้าใครรู้สามารถมาที่หาดนี้ได้เลยนะครับมาเจอกับนายปางสุดหล่อของเราใครคิดว่าเป็นอีกครึ่งหนึ่งของนายปางหรือ
รู้ว่าคิดว่าในฟาร์มอยู่ตรงที่นี้แล้วจะหาเขาให้เจอแล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นคู่ชีวิตของในฟาร์มให้ได้ก็ถึงพอแล้วครับผมไปเห็นมาที่ร้านขายของครับว่ามันสวยดีความหมายดีด้วยเดี๋ยวซื้อมาให้อย่าปล่อยเราจากกันเราในที่นี้นี่หมายถึงใคร Come on who do you think ก็หมากาไก่แถวนี้แหละคุณลองคิดเอาเองแล้วกันโอ้รอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วขอบคุณนะครับคุณหนึ่งไม่เป็นไรกูแค่อยากทำอะไรให้มึงบ้างมึงทำให้กูเยอะแล้ว Oh that's so sweet It's so nice and tranquil and peaceful. And I know that that's going to be short-lived because based on the preview, there's a lot that's going to happen here. I already have a bad feeling about this. Oh my god. They found them. Mm-hmm. How? คุณหนึ่งครับโอ้ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วครับเรารีบหนีกันก่อนดีกว่าแล้วแม่มึงอะเดี๋ยวผมตามหาแม่ผมเองครับรีบไปกันครับคุณหนึ่งนี่ครับ How sad. They just started to, feel comfortable in this new environment and now they have to move again. เดี๋ยวนะมึงใจเย็นก่อนนะไอ้พวกที่มันซ้อมกูแล้วก็พังโฮสเทลอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกมึงเลยเว้ย What if they were? ก็มันเป็นพวกของไอ้เสียเริงชัยที่มันมาตามโทนี่ไง Who's Ren Chai? พวกเสียเริงชัยมันเป็นพวกออกเงินกู้นอกระบบอ่ะแล้วกูว่าไอ้กู้มันมาลงทุนทำโฮสเทลเนี่ยแล้วก็ไปติดเงินมันในบ่อนนิดหน่อย Oh no. แม่ติดมันอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ 300,000 baht. แสนกว่า How much is that? I think it's nearly 9,000 US dollars. Wow, it's a lot of money. Oh no. กูไม่รู้นะถ้าทบดอกไปแล้วมันจะเท่าไหร่ Well, that too. พวกเฮียนั่นอ่ะมันนึกอยากจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์เปลี่ยนเงื่อนไขมันก็เปลี่ยนอ่ะ Poor thing. ให้กูทำยังไงวะกูไม่มีทางเลือกมันก็เหลือทางนี้ทางเดียววะ ผมเข้าใจผิดคุณจะมาจับผมทำไมผมบอกไปแล้ว ผมไปตามหาคนที่ทำร้ายคุณธัญญาผมเข้าใจที่คุณบอกนะแต่เพื่อนของคุณบอกผมอีกอย่าง Who's friends? เพื่อนผมใครเพื่อนผมนั่นมันมือปืนไม่ใช่เพื่อนผมไม่รู้จักมันเขารับสารภาพหมดแล้วว่าเขาร่วมมือกับคุณจัดฉากไปยิงคุณธัญญาคนนี้แล้วก็รับสารภาพมาแล้วว่าทุกแผ่นที่เช่าที่ดินของคุณธัญญาโดนบินคืนที่ดินจ้างวานให้ครับคุณตำรวจผมถูกใส่ความผมจะทำอย่างนั้นทำไมผมทำงานรับใช้คุณพิภพกับคุณธัญญามาเป็น10 ปีผมไม่มีทางทำร้ายครอบครัวนี้เด็ดขาดแต่นั่นน่ะมันยืนยันขนาดนั้นมันเล่าเรื่องเป็นฉากๆมันยังบอกว่าลูกคุณน่ะไปจับตัวลูกคุณธัญญาแบบนี้เขาเรียกทำงานในทีมชัดๆถ้าถูกจับได้ติดคุกทั้งพ่อทั้งลูก Oh แน่ no.
What was that look? Let's take a look back. That's making me really nervous. จะเวิร์กเหรอวะนี่กูเป็นประธานนักเรียนนะมึงจะมาขู่ตำแหน่งอีกเหรอปีนี้มันก็จบแล้วก็กูไม่เคยใช้กำลังในการรังแกใครนี่กูก็ไม่ได้รังแกใครเราจะเข้าไปคุยกับมันดีๆหาความจริงที่ทำอยู่เนี่ยก็เรื่องนี้เว้ยเรื่องแบบนี้เอง Get him. Okay guys, he's in here. Shit. ที่ไหนแม่ได้เงินง่ายกูไม่อยากทำทั้งนั้นแหละ Not that way. รู้สิ่งที่มึงทำไม่ทำร้ายกูเลยแค่ไหนแล้วมึงรู้ป่ะว่ากูรู้สึกยังไงกับการที่มึงเปิดมึงชอบผู้ชายทั้งที่ยังไม่ถึงเวลา You outed him. กูขอโทษด้วยไม่ได้ขอโทษเหรอแม่ดีใจไหมที่ผมกลับมาอยู่ด้วย The truth. Tell us the truth. ก็ดีใจแล้วมึงจะถามทำไมเนี่ยมึงคิดว่ากูไม่คิดถึงไม่รักมึงหรือไง แล้วรักไหมล่ะถ้าแม่รักเราคิดถึงผมอ่ะ Why did you ผมจะ leave? พยายามติดต่อกับพ่อมามากกว่านี้ Right. I was wondering the same thing. ไม่รู้นี่หว่าการเป็นแม่มึงจะเหนื่อยขนาดนั้นน่ะเขาต้องทิ้งฝันทิ้งชีวิตทิ้งแม่งทุกอย่างอ่ะกูยังอยากเที่ยวอยากมันกับชีวิตอยากมีโฮสเทลแซวจิตฝรั่งดูดปูนแดกเหล้าเมาเต้นรำไปเรื่อยเปื่อยใช้ชีวิตไปตรงนู้นทีตรงนี้ที แล้วการที่อยู่กับพ่อกับผมอ่ะแม่ทำไม่ได้ มึงคิดว่าคนอย่างพ่อมึงอ่ะจะยอมเหรอดูแค่ตัวมึงเองก่อนขนาดชีวิตมึงอ่ะเขายังบงการให้มึงกลายเป็นบอดี้การ์ดของไอ้คุณหนูตื่นเดียวขนาดนี้เลย Mom looks like she was so fun when she was younger. I feel like in her youth she was like really wild in a good way. มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามึงไม่รักมึงเลยนะเว้ยแต่ว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของกูล้วนๆเลย I'm glad she มึงไม่ได้ผิดอะไร admitted. สักวันหนึ่งมึงจะเข้าใจเวลาที่ชีวิตมึงบีบให้มึงต้องเลือกระหว่างหน้าที่ Your duty and your heart. กับหัวใจของมึงอ่ะ Thought-provoking. กูขอโทษที่กูรักตัวเองมากกว่า I was hoping this would come. I knew it. I knew the more they spent time together, they'd become closer and she'd be more affectionate towards him. And now that she's actually asked for forgiveness, hopefully, I won't say it'll solve everything, but I'm hoping that that would make Pond feel a lot better. Oh no! Look at him checking in customers. ถามจริงนะไอความรู้สึกที่เก็บไว้ข้างในอึดอัดไหม ความรู้สึกอะไร She knows. ก็ได้แค่ชอบหนึ่งเดียวอ่ะอึดอัดปะตกใจอะไรสายตาแก
การกระทำของแกฟ้องหมดนั่นแหละแกรักคนเดียวรู้ได้ไงว่ารัก Oh, ไม่เคยบอกเลยนะ you don't have to say it verbally. It's so obvious. แกโกหกตัวเองได้แต่แกโกหกฉันไม่ได้หรอกนะฉันดูออกหมดนั่นแหละตั้งแต่ที่น้องสอนเราทุกครั้งเวลาแกมองหนึ่งเดียวในที่เป็นโนอ่ะมันเป็นสายตาของคนดัง He looks so in love with Nungdiao there. แต่ตาเนี่ย Yeah. ยังมองหาแต่หนึ่งเดียว She knows. อย่าบอกว่าโลกทั้งใบของแกมีแค่เขาอะไรกันฉันน่ะเข้าใจพวกคนที่เรารักเคยผ่านของเราตอนแรกปิ๊กแก Mm. แต่พอเห็นสายตาแกตั้งแต่วันแรกที่เราสอนนะก็รู้เลยน้องบายแน่ๆเป็นเพื่อนกันน่าจะดีกว่า Oh, that's nice. ก็ฉันเป็นคนสดใสไงทำอะไรไปคนเขาคิดว่าจะเข้าไปจีบมันเลย Mm. ขอบคุณนะแม็กกี้ ไม่เป็นไร I like that she was very honest about how she felt. กูก็แค่มีเรื่องอยากคุยกับมึงอะซีเรียสอะซีเรียส Mm. ซีเรียสมากด้วยมึงยังชอบกูอยู่หรือเปล่า Excuse me. มึงถามไหมเนี่ยกูก็แค่อยากรู้แล้วก็อยากขอโทษด้วยที่ตอนนั้นมึงบอกชอบกูแล้วกูปฏิเสธเนี่ย Huh? So he did. หลังจากนั้นมึงก็ไม่มาสนิทกับกูเลย Oh, that's that moment. แล้วมึงให้กูทำไงอะถ้ากูอยู่ใกล้คนที่ชอบแต่เขาไม่ชอบกู Oh, I like this. อยากนะเว้ยกูเข้าใจแล้วที่มึงมาช่วยกูเรื่องหนึ่งเดียวเนี่ย Mm. มึงไม่เจ็บหรอหรือว่ามึงไม่ได้ชอบกูแล้ว Answer. Of course it hurts. เอาเป็นว่ากูโอเคก็แล้วกันเรื่องอดีตที่ผ่านมาก็ปล่อยมันไปแล้วถ้าตอนนั้นที่กูปฏิเสธมึงเพราะว่ากูยังไม่ยอมรับในตัวเองมากพอ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยกูรู้ใจตัวเองมากขึ้นแล้วอะ Ask him again. I couldn't stop จะกูเหมือนเดิมหรอ I'm so happy. แล้วกูยิงถึงหนูคิดว่าไง He is unfazed. Oh shit. That's what I ไม่ thought. ฆ่าผมหรอก You don't want a dead body. Right. คนแบบคุณผมรู้จักดี อีกอย่าง ถ้าผมหายไป เจอเรื่องใหญ่กว่านี้แน่เงินแค่เนี้ยไม่คุ้มหรอก Let her go. Oh, I'm so proud of Nungdiao. He's tough. He is a tough cookie. Oh, poor มัน man. ยังไม่ทำอะไรกูเลยยี่นะที่หนึ่งเนี่ยเขาไปจ่ายหนี้ให้กูก่อนขอบใจมึงมากนะหนึ่งกูหามาให้มึงในเร็วๆนี้ไม่ได้หรอกแต่กูสัญญานะว่ายังไงกูก็จะหามาจ่ายมึงที่เร็วที่สุด ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องคืนก็ได้ครับ เฮ้ย Oh. ไม่ได้กูไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร
มึงช่วยกูมึงก็ต้องได้คืนไม่ใช่มาเล่นบทนักบุญโปรดสัตว์เนี่ยไม่เอาไม่ชอบเงินแม่แบบนี้เมื่อไหร่ค่อยคืนก็ได้ครับมาว่ากูพอจะรู้แล้วล่ะว่าทำไมมึงปกป้องมันนะมึงดีทั้งน่ารักอย่างนี้เลยเนาะ That he is กูก็ต้องขอบคุณมึงมากเลยป่าเพราะกูรู้ว่ามึงก็ทำเต็มที่ของมึงแล้วเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มึงเรียกกูว่าแม่แหม่ม right ไม่เรียกน้าหรอกกูเป็นแม่มึงจะมาหลาย ขออนุญาตนะครับมันน่ารักดีอะ It sounds cute แล้วผมก็คิดถึงแม่ด้วยแต่ถ้าไม่โอเคผมเรียกเหมือนเดิมไม่ได้นะครับจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะกี้เขาก็พูดไปงั้นแหละดีเหมือนกันกูจะได้มีลูกเพิ่มข้างในคนอันนี้ต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน This is so nice Oh that looks so delicious I want Thai food เดี๋ยวผมแกะให้นะครับไม่เป็นไรแกะเองก็ได้ผมว่าผมแกะให้ดีกว่าครับคุณหนึ่งนั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละทำอีกได้จริงต้องป้องกูด้วยเหรอต้องป้องสิครับเป็นแฟนกันอ่ะเขาต้องป้องเลยครับอร่อยไหมครับโอ้ยกูมันก็เป็นแค่แม่แล้วเนอะชายมันถึงไม่เคยคิดจะแกะกุ้งให้กูสักตัวน่าน้อยใจจริงเว้ยแม่งั้นเดี๋ยวผมแกะให้แม่บ้างนะต้องเลยแกะให้แฟนกูไปแหละกูแกะของกูเองมาตั้งกี่ปีแล้วมาครับคุณหนึ่งผมแกะI love how comfortable they are in front of mom Please no more trouble I don't want any more trouble I think after everything that they've just gone through I think they deserve a little bit of peace Uh-oh คุณหนึ่งครับผมมีเรื่องจะขอโทษคุณหนึ่งเรื่องอะไรมึงมีหลายคดีนะแต่กูไม่ได้ผมอยากจะขอโทษเรื่องที่ผมไม่ไว้ใจคุณหนึ่งนะครับทั้งที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้แล้ววันนี้คุณดูแลผมกับแม่ด้วยมีอะไรอีกMaggie ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับหรือว่าผมไปทำอะไรไม่ดีอ่ะคุณบอกผมได้นะ He's so cute ผมให้เวลาผมคิดอีกนิดนึงแม็กกี้กับกรุงเทพยังที่แท้ก็คือผมเป็นแม็กกี้เองเอ้าเรื่องนี้ผมต้องขอโทษตรงนี้ด้วยครับทำไมกูจะถึงไม่ได้อะกูเป็นแฟนนะมีสิทธิ์ไม่เป็นไรกูเข้าใจว่าการเป็นแฟนของเราอ่ะมันก็แค่เรื่องเล่นที่มึงก่อสำหรับมึงเนี่ยแหละกูห้ามไม่ได้กูบังคับให้มึงรู้สึกอะไรไม่ได้ครับกูไม่ใช่เจ้าของนี่He's adorable when he's jealous แล้วการเป็นเจ้าของเนี่ยต้องทำยังไงล่ะครับอย่ารูปแล้วเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของแล้วแบบนี้ล่ะครับไม่กูอยากได้ยินจากคนปากเองแบบTurn aroundคุณหนึ่งนะครับ Oh my gosh
รู้สึกไงครับผมเอาที่เป็นความรู้สึกจริงๆนะไม่เอาที่เราแกล้งเป็นตอนเนี้ยผมอยากรู้ความรู้สึกของมันกูไม่เคยรักใครหรอกนะ Oh but แต่เวลากูตื่นกูก็อยากมีมึงอยู่ด้วยเวลากูหลับกูก็อยากมีมึงข้างๆกูอยากมีมึงอยู่กูตลอดเวลา oh my gosh ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่ารัก yeah กูรักมึงเหมือนกันนะ I think I love you ถ้าอย่างนั้นนะผมขอแสดงความเป็นเจ้าของแบบจริงๆนะครับ oh this is so romantic oh we're doing this it's not that it doesn't happen, but I was curious about how far they would push it, and because I'm curious to know how much they know about being intimate with another person. So, okay, I'm glad at this stage. Who is this? Ah, they tracked him. How? Oh, that ATM withdrawal. ไปตามหาพวกมันให้เจอนะอย่าให้ใครมาขัดขวางกูได้อีก มาหาห้องพักเหรอคะ Shit. รู้จักเด็กคนนี้ไหม พวกมึงฉันตามหามึงเจอแล้ววะรีบไปเถอะ เราจะต้องไปจากที่นี่จริงๆแล้วอะทำไมเวลาที่คุณมีความสุข Oh, this is gonna make me cry. Episode 9. Oh my gosh. I don't think I'm ready for episode 9. Okay, so can we start with Chanon, please? What was that look about? This look. What do you think of this look? I got stuck with that look. I was hoping that they would go back, but I guess we'll have to wait until the next episode, I hope. But man, that split-second look sent chills all over my body because I was afraid of the possibilities. So he's saying that he was framed, and after seeing what he went through, or what he said he went through after Mam left him, and after learning about how much Nungdiao's father or Nungdiao's family had helped him and Palm, I want to believe that he was framed because I just can't imagine him committing something like that. But then the interrogator is saying that he may possibly be working with those gunmen that attempted to kill Nungdiao and Mrs. Tanya. I can't even imagine him being connected or even affiliated with those men because, you know, he said it himself, he's been working for this family for many, many years. So why would he do something like that? I almost don't want to believe or entertain that idea because I just don't think that he would do something like that, you know? Or he wouldn't, right? But then he gave that look, which just sent me back to the time when I was doubting his character. So that look just didn't sit well with me because if he's really involved in the attempt to kill Mrs. Tanya, I really wouldn't know what to say because that also connects him to the murder of Mrs. Tanya's husband, which I mentioned before. I was a little suspicious of him there too because he disappeared to get the car. I don't know, something about that first scene right before Mrs. Tanya's husband was murdered that felt off. Again, if he's really involved, my only question for him would be, why, Chanon? How could you do this? I guess. This family has done nothing but good to you and this is what you give him in return. That's evil. That puts him worse than Kit, in my opinion, because at least as terrible as a human being Kit is, in my opinion again, at least he's not trying to hide it. He's not trying to pretend like he cares. Or
maybe to the press, but when the doors are closed, he doesn't hide it to the people around him that he wants to lead this company and he wants what he wants and will stop at nothing to get to where he wants. At least he's upfront about it. Whereas the Chanon, who has been with his family for so long, he's gained their trust. I can't wrap my head around it that somebody like him would do something like that. I'm really still hoping that he's not involved. Anyway, I'm gonna keep going round and around because I really don't want him to be involved, but I need answers. Or am I overthinking it? I don't know. And then Ben and Chopper, I'm in love with their scenes here. So it turns out that Chopper had already expressed his feelings towards Ben in the past. It was just that he was turned down because according to Ben, he wasn't sure or he wasn't ready. But now he seems to be more comfortable with himself and more secure and more certain about who he really is. So now he's asking Chopper again, do you still feel the same way or do you still have feelings for me? Very upfront. I'm like, whoa, I wasn't ready for that. I think we all can answer that question. It's very obvious that Chopper has been, I wouldn't say in love, but still likes Ben until now. So I'm excited to see how Ben and Chopper are gonna move on from here because exciting things are happening between the two of them, and I think Chopper's efforts are hopefully going to pay off because he's been putting in the work. Even if he knew that Ben didn't like him or Ben preferred Nungdiao over him, he was still there by Ben's side to protect him or to accompany him when Ben needed it the most. And then Ma'am, I felt so bad for her here. She's endured so much physical and emotional abuse from her debt collectors, and by the looks of it, it looks like sadly she's used to the verbal and the physical and the emotional abuse that she's getting from these people. Like just the way she talks to them, the way they interacted with each other, it just seemed like they already knew each other in a sad way, you know. I felt terrible for her. But I really love her conversation with Palm here. Again, she basically admitted that she loved herself and valued her freedom more than she loved being a mother. And I think she brought up a really interesting point about your self-worth and evaluating when you're ready or not to take on more responsibilities that extend beyond just taking care of yourself. When she said that she loved to go out, she loved to party and hang out with people, she just loved herself so much and she enjoyed her freedom. I love that. I love that she did that. I love that she enjoyed herself and had all these things that she enjoyed doing and she was able to do. There's nothing wrong with that. I just think that when you become a parent or when you become responsible for another human being or another living thing, those things need to be considered prior to taking on more responsibilities. And I understand that there are times, depending on what culture you belong to or what part of community you belong to, sometimes decisions can be made, are being made on behalf of individuals. I'm not saying this is the case for Ma'am, but she just made me think about the choices that we make and the things that we're allowed to do and how all of that changes once you become a parent. So I thought that was a really thought-provoking conversation when she opened up, which I love, by the way. Her interactions with Palm here versus how when they first started, totally night and day, completely evolved for the better. Again, going back to her admitting to that must have been difficult to admit to, especially to the person that you left in front of Palm. That must have taken a lot of her, but the fact that she did and she had asked Palm for forgiveness and that she acknowledged what she has done and how that might have affected Palm when she acknowledged that and asked for forgiveness. And on top of that, she told Palm, you did nothing wrong. Oh my God. That was a very important piece because not all the time, but maybe some kids feel guilty. If I wasn't involved, would they still be together? Maybe because I was born or maybe because I joined the family, that might have put a strain on the relationship because now it's more than just the two of them. Now they share the responsibilities of taking care of me and maybe there are times when they were fighting because of me. So I'm not saying again that this is the case with Palm, but I love that she said to Palm and she emphasized she did nothing wrong. Oh, that was so good because I don't know, I can't speak for Palm, but that must have felt good to hear your mom, you know, acknowledge what she's done and told you that you did nothing wrong. This is all me. That apology and that conversation with Ma'am and Palm was just beautiful. It just shows how much Ma'am really
values her role as a parent to Palm now. And it also shows how willing she is to make it up to Palm and to start over again. And kind of going back to the point she brought up about parenting, that, you know, she really didn't anticipate how tough it was going to be to care for another human being, especially when you're just not ready. And I hope that Palm is learning from his mom's experiences, and some may say mistakes in the past, and hopefully become a better and more responsible parent in the future. And I also hope that he learns that making the decision to have children is a lifetime commitment, and that you just can't leave them behind and not come back for them because you change your mind, or you can't just leave because you want your freedom back. That's not how it works. This is a one-way street. All sales are finals. Like, there's no going back, no refunds. You're a parent for life. I think this conversation needed to happen. I just think that Palm really needed to have this conversation with his mom, and I love that during the entire conversation, Palm was so understanding and forgiving. You know, I love that. And ma'am, I really have to appreciate all her efforts, because she's really trying to, at least to me, trying to redeem herself to become a better parent, because I think it's never too late to at least try. So I think she's doing such a great job. That awkward hug like this, that's a lot of effort for somebody who hasn't had a lot of experience as a parent. It was so cute because she really is trying. And then Nungdiao, I'm so proud of Nungdiao here. He's grown so much since episode 1. He's stepped up to the plate and proved himself that he's more than just a rich, spoiled kid. I thought his decision to pay Mam's debt and stood up to that big boss was a really brave move. Was it desperate? Maybe, but he got the desired outcome. Was it strategic? Absolutely. He knew that by bringing Palm along with him would make the situation worse, because he knew that Palm has a tendency to be hot-headed. So he recognized that Palm would be a liability for him if he went along with him. So he said, no, I got this one, trust me. And he also paid attention to what was said during their previous encounter with the big boss and his people. He knew that they couldn't have any dead bodies in their hands because the police are going to be alerted, and then it's going to be a huge mess. They're not trying to attract the wrong attention, and they definitely don't want the attention of the police. So Nungdiao remembered that, and he leveraged that against the big boss, walked up to him because he knew that he wasn't going to get shot. He knew that he wasn't going to pull the trigger, and told him that it would be easier for everyone if he just took the money and released Mam, and we'll be good. So clever. I knew he was a smart kid, but this is a whole different ballgame. This is real life. There's no failing grades or passing grades. This is life or death. So the fact that he walked right up in there with so much calmness to him because he understood the assignment, Nungdiao really stepped up in this episode. I'm so proud of him. Now, could he have still gotten shot? Absolutely. That's why it's a desperate move, but desperate situations call for desperate move. Desperate but strategic move. And that's exactly what he did. That's why Nungdiao left Palm, because he understood and he knew that if Palm was there, he would not have been able to walk up to this big boss with a gun pointed at him if Palm was there, because Palm wouldn't allow that. So very strategic, very calculated. He was so cool. And considering that he's just a teenager, and then Palm's and Nungdiao scenes at the end, can we talk about them? Because they're so freaking beautiful. They're just so much more comfortable with each other. They're so comfortable with Mam. They're just much more relaxed. And it's unfortunate that it's gonna come to an end really soon, because based on the preview, they've been found. And then I thought Nungdiao getting jealous of Maggie was so adorable. And I like that Maggie admitted to Palm how she felt back then, and told them that she knew that she wouldn't have any chance because she knew that Palm wasn't interested in her. She knew that by the way Palm's looking at Nungdiao, that Nungdiao was the one that Palm liked. But instead of getting upset and ignoring Palm, she preferred for them to just remain friends because she values their friendship. I thought that was a very mature way of dealing with that situation on Maggie's part, so I like her for doing that. I think it just shows maturity in her character. But going back to Palm and Nungdiao, they finally said I love you to each other for the first time, right? This is the first. So next episode, it looks like they're gonna be found, unfortunately, and now they have to run again. And I'm assuming that they were tracked when Nungdiao withdrew money from the ATM machine, I think. So now, I don't know where to go from here. I'm really excited to see how Mrs. Tanya is doing. We didn't see a whole lot of her here. Guys, what did you guys think of this episode? Let me know in the comments section down below. As always, thank you so much for being here. Thank you for your time. Before we go, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell so you won't miss my next video. Until then, I will see you later.